This is my story. Nĩ igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wa president wa tene Daniel Arap Moi, mwaka ũmwe kuma kuona agĩthikwo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kabarak, kaunti ya Nakuru. President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria matiganĩte manyitanĩra na bamĩrĩ na arata kũririkana mũthenya ũyũ. President augĩte Moi arĩ mũtongoria wendete ũrũmwe na thayũ, ũndũ ũrĩa wagacĩrithirio makĩria nĩ gũkorwo nĩ atĩĩte andũ othe. Wakati mimi nilichukua usukani mwaka wa 2013, nilikuwa na shida sana kuja hapa, kwa sababu mzee lazima nikiingia asimame aseme karibu mheshimiwa rais. Sasa mimi namwambia mzee, hapana, siwezi. Hivyo sivyo mambo inaenda. Sasa wewe ndio uko na serikali, wewe ndio kiongozi, hata mimi lazima nikuheshimu. Ona gũkĩrĩ ũguo, president arauga kũrĩ atongoria maregete gũtambũra bata wa gũtĩĩa wathani na toguo kũiga bũrũri hatĩka-inĩ ya kwaga ũiguano. Heshima sio utumwa. Uongozi mtapata, hamna shida, lakini tafadhali tafuteni heshima na wenzenu, tuishi kwa heshima. The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country. Mĩario ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ, makiuga irumi na mĩario ya ndemano nĩ ciĩko cia gũthararia ũrũmwe wa bũrũri ũrĩa ũrĩmĩirwo kwa ihinda. Let us not allow the introduction of divisive politics, where instead of you telling us how we can all live together, we now come and say it is this versus this. And that is the end of a country, I can assure you. Nyenye vijana, chungeni nchi yenu, unganisha wananchi. Those were his words. Gideon, I'm sure you remember that. And those words must ring in everybody's mind. Kijana kutoka huko mahali mimi mezaliwa, na kuomba niachie kijana, amekutusi sana. Kwa niaba ya wale ambao wana majina ambao wanaona ni kijana yetu, tuomba msamaha. Hizo episodes zikiisha, we will yet mentor him for you. Mpira uko kwa uwanja wetu. Yeye alicheza wakati wake na ametuatia mpira. Sasa ni sisi wenyewe, aidha tutoboe huo mpira ama tuucheze vizuri. Nyũmba-inĩ ĩno nĩho Moi athikirwo, harĩa bamĩrĩ, arata ũndũ ũmwe na atongoria maigĩrĩire mahũa ĩrĩ njĩra ya kũmũtĩĩa. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaũra.